An hman va te. Good morning ti ang maw. Hi va te ngam deuh maw hi. Na par hi bu an khawr theu te hi. Bu te an khawr theu na hi. Bawipain nunnem thu ro vek, nunnem maw a ti, ro vek, in fim vek vek maw a ti maw. Christian par bik takin kha mi kha kan nunpi ding mi a si. Nitin thlarau inkhat u a ti. Paul-in kei ka nun chu Krist a si a ti. Nitin kan nun hi Krist a si maw. Kan lu biek hi Krist a si maw. Kanma mawngtu Krist a si a chun leitung ral tho naw lo ding i, leitung a dam ding i. Leitung a vanram kan tep ding a si. Fim ver te nun a tul Christian pawl fel fai te thlada a thei lo. Bawipa thaw nitin nun tlang thlacham. Nitin Bawipa biek i, Bawipa du zawng i nitin nun. Suol hua, suol do i. Midang hranga nun maw, mi duhdawt thiam kan tul si. Bawipa du zawng nun chu mi duhdawt che. Mi kan duhdawt chun tawngmen rem naw lo maw. Tawngmen a rem lo. Chu sin hi chun kan nuna Bawipa thaw nun tlang thei chau chang Bawipa thaw so ram se lo nen za ten. Spring a thawk zo vi, papar pawh an par zo. Thin thar lung thar ten, na za ten, bye bye.